le vaino te valendava. Paulille te syytä me puuti, ikä yelon syytä me lau, ikä yelon se. Lähen karjadet karu kelkäes, kutsun hiliseid laulema koju. Ja nad tulevad Männiku mäelt, kõige hilisem karus veel uju. Eesti on maailma üks väiksemaid riike, kuid siin asub ka maailma kõige väiksem riik. See on Lõuna-Eestis asuv müstiline nõiariik, kus imesid võib juhtuda igaühega. See on väikseima pindala ja elanike arvuga riik maailmas, mis on üks neljast enklaavriigist San Marino, Vatikani ja Lesoto kõrval. Nõiariigi rahvuslikuks spordialaks on luuavise. 2005. aastal toimusid siin ka mitteametlikud maailmameistrivõistlused luuaviskes, ning kehtiv maailmarekord on täna 37 meetrit. Uhtjärve nõiariiki pääseb ka ilma passita, kuid viisa vormistamiseks võiks siiski dokument igaks juhuks kaasas olla. Uhtjärve turismitalu pakub võimalust ööbida kanajalgadel majades ja teha nõiatempe. Suurim tunnustus nõiariigile on see, et paljud noored on valinud selle müstilise paiga ka oma kõige tähtsama päeva, suurejoonelise pulmaveo tähistamiseks. Veel rohkem on kasutatud võimalust pulmapäeval pruudi nimi Uhtjärve põhja uputada. Nõiariigi piir läheb mööda Uhtjärve, mis on sügavuselt Eesti viies järv. Suurim sügavus koguni 28 meetrit. Legende jagub siin kandis nii Uhtjärve äärde kui järve põhja. See on siis selline paik, kus naljalt inimest ei kohta, nii et siin võib vabalt paljalt ujuda, nii et mõnikord terve nädal ei näe ühtegi inimest. Nii et siin mööda kallast ja eriti liikuda ei saa, ainult peab olema mingi suur kiin või kirves kaasas, millega siis rajad endale teed, nii et siin teerajad praktiliselt puuduvad. Nõiariigi lähedal asub ka maailma kõige väiksem siseliikluslinn, kus saavad nii väikesed kui suured õppida liiklust, sõita linnas põrke autodega ja nautida kõike, mis ühe linna juurde kuulub. Linn nagu linn ikka, kus ei puudu diskoteek, autokino, politseijaoskond, bensiinijaam, kohvik, kaubandustänav ja palju muud. See on kõikide laste unistuste linn. Rollin', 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 though the streams are swollen, keep them doggies rollin' raw hard. Rain and wind and weather, hell bent for leather, wishing my gal was by my side. Siin jagatakse lastele ka õpetusi. Nimelt tegutseb autokool lastele ning liikluslinna liiklusõpetajaks on kohalik politsei. Punase tulega teed ületades määratakse sulle ka karistus
nii on paljud külastajad saanud siin ka oma esimese kogemuse sellest, mis tunne on istuda kartsas ja vaadata linnas toimuvat läbi trellide. Linnast ei puudu ka autokino ning kui kõht peaks tühjaks minema, pakub liiklusinna kohvik süüa. Diskoteek on aga lastele elamus omaette. Siit on saanud paljud Eesti lapsed tänapäeval oma esimese diskokogemuse. Tere tulemast maailma kõige väiksemasse siseliiklusslinna. Nii nagu linnades ikka on ka meile, on tänavad, kõnniteed, tänavate peal liiguvad autod, kõnniteede peal kõnnivad inimesed. Meil on see liikluslinn on sisetingimustes. Linnavaated on New Yorkist ja eks see linn ongi natukene siuke Ameerikat, tükik Ameerikat siis Võrumaal. Kõik Eesti lapsed teavad selliseid tegelasi nagu Sipsik, Naksitrallid, Grõll, Kungsmoor. Kõik need tegelaskujud on illustreerinud Eesti üks kuulsamaid lastekirjanike ja kunstnike Edgar Valter. Pokuma teemapark Lõuna-Eestis on rajatud just nimelt Edgar Valteri Poku triloogia ainetel. Need kaks muinasjutu maja meenutavad just kui kahte suurt Pokut teine teise kõrval. Tegemist huvitava arhitektuuri ja omanäolise sisustusega Poku kojaga, kus saab imetleda Edgar Valteri õlimaale ja originaali illustratsioone. Samuti saab siin meisterdada oma isikliku poku. Otse Poku koja tagant algab mets, kus võib kohata ehtsaid pokusid. Otse tee viib vanale Padasoomäe taluasemele, kus on väike tare, ait ja suitsusaun, täpselt sellised, nagu Edgar Valter on Poku raamatutesse joonistanud. Talu õuel võib näha ka puukot oma sõprade pokudega askeldamas. Avastamisrõõmu Pokumaal jagub küllaga. Pokuma lähedal asub Eesti jämedaim tamm. See on rinnakõrguselt 8 meetrise ümbermõõduga Tammelauri tamm, mille kõrgus maapinnast on 17 meetrit. Vanust on sellel tammel juba 680 aastat. Tüve õõnsus on täidetud raudarmatuurist konstruktsiooniga, mille täitmiseks kulus koguni 8 tonni betooni. Sel ajal, kui õõs oli tühi, mahutas see kuni 7 inimest. Tammelauri tamm on oma nime saanud Tammelauri talu järgi, mis omakorda on oma nime saanud just tammelt endalt ja vaimult, keda vanasti arvati tammes elavat ja ümbruskonna taludele õnnetusi ja kurja, kuid vahel ka head saatvat. See olevat olnud tulevaim, keda kutsuti Lauritsaks ja kes urvaste koolimaja olevat juba mitu kõrda maha polotunu. Täisealise tamme juur ulatub kuni 10 meetri sügavusele maasse, ning kohalikud usuvad, et palju sõdasid üle elanud tamm püsib oma kohal veel 1000 aastat. Kui sõita Pokumaale, liikluslinna, Nõiariiki, vaatama Tammelauri tamme, Urvaste kirikut ja muid sellekandi vaatamisväärsusi, siis tekib kindlasti tahtmine jääda ööseks, sest kui tahta kõigest sellest osa saada, jääb lihtsalt ühest päevast väheseks. Antslas asuv Veski külaliste maja on hubane ja rahulik peatuspaik Võrumaal, Lõuna-Eesti väikelinnas Antslas. Sobiv puhkekoht turistile. Peale 1934. aastal ehitatud hoone põhjalikku renoveerimist 2007. aastal pakutakse kvaliteetset majutus- ja toitlustusteenust ning vaba aja veetmise võimalusi. Puhkekeskuse esimesel korrusel asuv stiilne 50 kohaga Veski pubi on sobiv koht kehakinnituseks kui ka erinevate ürituste läbiviimiseks. Sisehoovis asuval grilliplatsil saavad vanemad grillida ja lapsed samal ajal mõnusasti aega veeta.
Kohtusani veskisülaliste maas Antslas. Antsla lähiümbruses paiknevad Pokumaa, Karula rahvuspark, Tammelauri tamm, Uhtjärve ürgorg, Nõiariik, Liikluslinn ja igal aastal augustikuus korraldatav Hauka laat väärivad kindlasti külastamist. Kaunis ümbruskond muudab siin veedetud aja tõeliselt meeldejäävaks.